Aleluya. Gloria a Dios. Santu, santu, santu bo ta, Señor. Oh Dios. Oh Rey. Santu, santu abo ta, Señor. Digno di tur gloria, digno di tur alabansa. Gloria, gloria na bo nomber santu, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria, gloria. Gloria, gloria na bo nomber, nomber, Señor. Ta alabá i glorifiká. Santu, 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 bo ta, Señor. Ministrá. Ministrá bo poder, Señor. Ministrá bo gloria. Ministrá, Papa. Santu, santu, abo ta, Señor. Ta alabá i glorifiká. Amado, bon dia, Spiritu Santu. Bon bini, bon bini, Spiritu Santu. Bon bini. Danki, Spiritu Santu, ku bo ke ministrá nos. Danki, Spiritu di gloria, Spiritu di bèrdat, yena nos. Tata, kuminsá haga bo boluntat hasi i kumpli den mi. Den ministerio mi ta bendishoná. Pasobra ta abo ta esun ku nos ta halsa. Ta abo ta esun ku nos ta glorifiká. Ta abo ta esun ku nos ta yama riba su nòmber pa yena nos, pa yuda nos, pa ministrá nos. Sin bo nos ta nada, Tata. Ta abo ta esun ku ta formando e kas, formando e grupo, formando e kurpa, formando e famianan. Paso esei nos ta konsiente di dje, Señor. Abo ta hasiendo e bon trabou. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. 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 Gloria na bo nòmber. Aleluya. Gloria na bo nòmber. Danki, Señor, pa bida di mi kasá, mi pastor, nos pastor di ministerio, mi ta bendishoná. Ku t'ei awe na banda, pero den e ministerio. Esei nos ta yama Dios danki pa kada unu su bida. Felismente ruman Randolph, pastor Randolph di Enschede. Ta tende. Tur kos ta bon. Dios ta bon. Laga nos kompartí e programa, e último programa pa e aña aki. Pastor te te enviá mi ta wak. Ay, Dios ta bon, Dios ta bon. Ora bo ta un team, esei ta dushi. Yes, nos ta riba YouTube, e komunikashon t'ei, ministerio t'ei riba Facebook, nos t'ei. Rumannan Kenneth, Randolph, e kapitannan, e generalnan, representando nan siudat, representando nan famia i tumando parti di e kurpa di e ministerio. Mi ta bendishoná. Rumannan, laga nos saludá otro ku un bendishon awe di crossover, kaminda e aña 2025 ta kaba p'e aña 2026 kuminsá. Amen. Aña 2026 ta prosperá. Ta bendishoná, e ta yenando ku su gloria kaba, su gloria kuminsá baha kaba. Haleluya! Tata, danki. Danki pa bo amor, danki pa bo gloria, danki pa bo viktorianan, danki pa bida, danki pa salú, danki pa bo Spiritu Santu ku t'ei pa resa huntu ku nos, Señor. Danki, Tata, ku bo a yena kaba e tera ku bo gloria. Yena e tera, Señor, yena e tera, yena e kasnan, Señor. Spiritu empoderá di kada kas, di kada famia, di kada persona, di kada habitante, Tata, pasobra bo gloria mester wòrdu yená den e tera, pa e tera wòrdu yená manera bo a yena e awanan den e lamannan, den e oseannan. Tata, yena nos, yena nos, ata nos aki, Señor, nos ta entregá tur kos na bo, nos kas, nos matrimonio, nos ministerio. Nos ruman hòmbernan, ruman muhénan, Señor, ku ta bo yunan, bo pueblo santu, Señor, bo pueblo di saserdotenan real, bo pueblo di rei ku reinanan, bo reino, Señor, aleluya. Dios Santu, Dios, bo reino ku ta konsistí di abo ku ta rei, nos sumo saserdote, nos Melkisedek, aleluya. Abo, Yeshua, tuma kontrol. Tuma control pa medio di bo Spiritu di berdad. Yena nos cu bo berdad. Yena nos cu conocemento. Yena nos cu sabiduria. Yena nos cu entendimento. Habri nos mente, yena nos mente spiritual cu bo palabranan, cu bo sabiduria y conocementonan. Ta p'esey nos ta buig nos cabes, pone nos corona bo dilanti, manera e binticuater ancianonan cu ta baha nan corona awor aki dilanti di bo, entregando tur cos. Paso ta di bo nos ta depende, Señor. Di bo nos ta depende, paso si abo no trae cas, si abo no forma e mundu, abo no forma e universo na bo boluntad, Señor, en bano nos ta siendo tur cos. En bano nos ta lanta tur mehinta bini y nada no ta sosode conforme bo boluntad. Tata, laga bo boluntad sosode. For di januari te ku desèmber pa trese nos huntu den e ministerio mi ta bendishoná pa trese nos huntu. Ba pensa, Señor, bo pensamentu ku tabata muchu mas altu ku di nos, ba pensa pa nos keda den orashon ku otro. Tata, nos a sesei komo bo profeta, komo bo pastor, komo bo yunan, bo sirbidónan, nos a kumpli. Nos sa ku nos a kumpli pasobra basi hopi kos, hopi, hopi, hopi kos Tata basi pa nos, tantu den bon, tantu den esnan ku nos a kere ku ta malu. Pero tur no tin nada, nada, nada malu pa bo, Tata, pasobra bo boluntat ta kompletu. Bo boluntat ta sabiduria muchu mas haltu ku esnan di hende. Ta p'esei nos ta yama bo nos Dios, nos Rei, nos Saserdote, nos Dòkter riba tur dòkternan bo ta, e Señor di señornan, e Señor di ehérsito di shelunan, aleluya, esun ku a papia for di den prinsipio. Tur kos a bini na eksistensia. Ta p'esei nos ta yama bo danki, Señor, tantu p'e pruebanan, tantu p'e éksitonan, tantu p'e viktorianan, tantu p'e glorianan, tantu p'e malesa, enfermedatnan, e e e dominionan ku bo a duna nos, e rikesa, e glorianan, e triunfonan. Rumannan, laga nos gradisí Señor pa tur e triunfonan ku el a duna nos e aña aki. Tin ku a risibí nan rijbewijs, tin ku a risibí outo, kas, trabou, kosnan material, tin ku a risibí sabiduria, salú, bida. Bo tin bida awe, bo ta na bida ku un propósito, ku un plan. Yama Dios danki pa e plan. Yama Dios ku el a yama bo su yu. Ku bo ta sintá na man drechi di dje pa sigui hasi su bon obranan, sigui hasi su trabou. Ta tin kaminda nos no ta mira e trabou bon, nos no tin e bon vishon. Pasobra kalke kos ta den e wowo, sumpiña, balki, skuridat, asta tin ku ta por ta siegu ku no ta mira mes. Einana nos ke yega, Señor. Drenta den e bistanan, drenta den e wowonan, Señor. Aktivá, Tata, disernimentu entre e bon i e malu, entre e lokualnan abo ta gusta i kualnan ku bo no ta gusta, Tata. Establesé bo fe, Señor, paso ta e fe ta hiba nos kaminda bo ta, kaminda bo plan ta, kaminda bo deseonan ta, kaminda bo propósito ta, kaminda bo pensamentunan ta. Aleluya. Tata, danki pa e shelu ku a kuminsá abri kaba, Señor. Kaminda e angelnan a kuminsá move kaba. Aleluya. O Santu, santu, rumannan, ban uni ke ke angelnan, ban uni komo santunan. Dios ta sperando algu mas grandi ku loke nos mes a spera di nos mes, di lokualnan ku nos mes ta pensando di nos mes. Laga nos pensa grandi, laga nos pensa kosnan grandi, kosnan. Ku bo mente karnal bo no por komprondé, u no tin mester di komprondé. Kana den fe, move den fe, bisa Dios e aña 2025 a hiba mi den mi propósito, a hiba mi den mi den un plan ku ba komo arkitekto ba plania pa mi. No laga pa awe nos ta mesun kos ku henter e aña pa skibi òf pa deseá e mesun kos. Ban trese un kambio den e dia aki. Paso ta falta un par di oras, apenas un par di ora, rumannan, p'e aña yama ayó. Amèn. Laga nos ban usa e dos oranan di komunion ku Spiritu Santu p'e aktivá nos mente den e mente spiritual pa nos por yega den e desernimentu, den e profesianan papiá pa 2026 pa bo famia, pa bo kas, pa bo yunan, pa bo rumannan, pa bo bario, aleluya, pa bo siudat, pa bo kontinente. Esnan ku ta den e kontinente Europa, mi ke sali bisa bosnan kaba ku e aña ki a la fama ara, pasobra ta bai tin hopi, hopi kos ku tabata prepará kaba, nan a kuminsá prepar'é, pero e pueblo ta un tiki drumí, kuminsá tin bo noodpakket den kas. Alertá, lanta i kuminsá komprondé ku Mateo binti, Mateo 24 a wòrdu aktivá kaba pa nos por kuminsá komprondé kiko ta bai sosodé. Amèn. Tin profesianan papiá p'e kontinentenan, p'e paisnan. Komo profeta mi por keda ku e palabra, mi tin ku papia pa asina e atmósfera ta saturá ku e palabranan profétiko. Dios a bisa, Hesus mes a splika ku lo bai tin gueranan, e gueranan nos ta mira nan, no spanta, el a bisa nos tambe, no spanta. Kuminsá la bo fa mara den orashon, den orashon e revelashon ta bini, e profesia t'ei pa e kumpli, nada no ta skondí mas pa nos komo yunan, den e Beibel e ta duidelik skibí. Awor ku bo bistanan lo bo mira e lokualnan ku Yeshua ku su apòstelnan, su sirbidónan, evangelistanan, profetanan, pastornan a bisa ta kumpliendo. Amèn. Ora nos ku ta den e kontinente oropeo ta, nan ta bisa ta den e Oropa ki tin e antikristu. Amèn. E antikristu t'ei basta rato kaba, pero nos ta komprondé di e parti romano, griegonan ei, nos tin ku hala hala fa mara pa lanta kontra nan i papia na nos famianan, papia na nos ser kerínan espesial pa bisa nan ku e santunan di piedranan ei, pa nan eliminá nan. Desisí, deshasí di nan. A Dios a bisa den e Dies Mandamentunan duidelijk, No traha imágen. di palu, di piedra, no adorá nan. I nan ta adorando kosnan di piedra ku ta birando abominashon pa Dios. Amèn. Bo tin bo pèn, bo tin bo papel, bo tin bo Beibel, bo ta wak den Éksodo 20 ta para duidelijk lokual profeta ta papiando. Ku no traha imágen na piedra ku palu kesei na i adorá nan. E katólikonan ku tur rèspèt pa e hende, pero e ta un mentira ku bo tin ku kuminsá sali for di dje. Pasobra si bo no yuda bo famianan, alertá nan, bo no spièrta nan, bo ta bai tin un problema. Bo ta bai tin un problema pasobra e alma ku bo mester a evangelisá, e alma ku bo mester a papia na dje, bo no hasiele. I pakiko mi no sa? Si bo tin miedu, a miedu no ta di Dios. Kòrda rumannan, miedu no ta di Dios. Miedu ta e spiritu ku ta bini pa spanta bo, pero Dios a kit'ele, paso Dios ta bisa bo, Ami ta bo Dios, ami ta e Dios di amor. Kaminda bo konosé amor, no tin miedu, bo ta papia e bèrdat, paso e Yeshua, Esnan ku ta yam'el Jesucristo, esei no ta ni esei ei. Yeshua ta Salbador, e ta nifiká bo Salbador a bini pa libra bo di piká. Kòrda, pago di piká ta morto. Morto, kiko ta nifiká? Morto ta separashon. Separashon di kiko? Separashon di bida eterna òf di morto eterno. Abo ta skohe. Pa skohe henter aña tin ka entregá nan bida na Yeshua kaba, tin ka aseptá e Spiritu Santu kaba komo nan nan Konsolador, nan Konfortador, i awor nos tin ku sigui dun'El na e otronan, nos ser kerínan, hasta na nos enemigunan, pa bisa nan tin un Dios ku ta stima bo, Saskia. Tin un Dios ku ta stima bo, Rendol. Tin un Dios ku ta stima bo, Wendel, Mariska, Kenneth, Elton, nos tur, Zoraida. Nos tur tin ku kuminsá a Suai. Nos tur tin ku kuminsá ban hala e kurpa di Kristu Hesus, di Yeshua, form'El. Esnan ku ta man, move den e mannan. Esnan ku ta e pianan, move den e pianan. Esnan ku Dios a duna wowo, boka. Un ta e títulonan so di apòstel, di pastor, di profeta, evangelista. Bo ta mas ku esei. Bo tin un boka. Dios a duna bo un boka, un lenga pa bo papia, no maldishon. Ku ora e boka tin dos poder. Unu ta e lenga. E lenga tin poder di maldishon. E lenga tin poder di bendishon. Nunka no papia maldishon, pasobra tur lokual ku bo papia, tur lokual ku bo sembra, kòrda bo tin ku kome di e frutanan ei. Bo tin ku kome di e simianan i nos no ta aseptá ningun hende den e grupo, den e ministerio mi ta bendishoná pa maldishoná niun hende. Amèn. Tene esaki bon duru. Ku den ministerio mi ta bendishoná internashonal kaminda Pastor Elton i Zoraida ta ministrá, nos no ta aseptá ni nos no ta tolerá ni pasobra maldishon ta algu masha peligroso i nos no ta asept'é. Nos ta un ministerio ku ta karga mi ta bendishoná di kual ku Dios a bisa nos. Mi ta bendishoná, esei ta nifiká ku abo ta bendishoná pa bo bendishoná otronan. Pasobra Hesus, Yeshua, a bira maldishon nu palu kaminda abo ku mi mester a wòrdu kologá, e a bai nos dilanti pa grasia. No ta pasobra ami ku bo ta lif, ni ku nos ta duna henter e mundu di kome, ni di bebe, ni di bisti. Ni maske bo duna henter un prizon, un hospital di kome, di bebe, bo hasi, bo hasi bon. Bo hasi kosnan hopi bon. Pero mi por bisa bo tambe, e trafikantenan di droga hasi kisas mas ku bo, pasobra nan ta duna barionan di kome. Nan ta duna famianan di kome pa hasi nan boluntat. Ok? Ora awe nos ta papiando den e profesianan, pasobra mi ta hiba bo mente spiritual kaminda bo mester ta den Yeshua. Mateo 24 pa bo sali bai den Revelashon, e ultimo buki, pa bo kuminsá aktivá e profesianan. E profesianan, mensahero di Kristu, e profesianan riba Kòrsou, riba Aruba, Boneiru, Sint Maarten, ku ora esnan na Kòrsou manera Saskia, mensahero di Kristu, ta hendenan ku ta na Kòrsou, ke meni nan ta den un otro kontinente, e kontinente di Amerika, di Merka, tin otro profesia papiá pa nan. Nos ku ta na Oropa tin un otro profesia. Nos, nos mester sa ku nos ta legal den nos bario, kaminda Dios a pone bo, kaminda Dios a yama bo den e kurpa, pasobra nos ta den e kurpa. Nos por ta diferente iglesia, diferente i dominashon mi ta yama nan. Ha? Ken ta nos tur tin un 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 tantu don ku Dios a duna nos. Spiritu Santu a kompartí donnan spiritual ku ta ainda no ta aktivo. Nos mester aktivá e donnan, e talentonan ku Dios a duna bo. Pasobra e ta bisa bo, si el a duna bo unu, bo por skondé bou di tera. Bo no por bai skondé, pasobra e lo bin bisa ku bo no ta digno pa a sirbiele. Nos tur ta sirbidónan. Jesúa a bini den e mundu aki komo Dios, komo Yu di hende, komo sirbidó. Awor tur hopi hende ke wòrdu sirbí. Ta dushi pa wòrdu sirbí kon por laga. Pero nos tambe ta sirbidónan, nos ku, por ehèmpel, Pastor Elton. Ku mi tin ku lanta pa mi ta sintá aki nana mi mester a lanta for di sinkor pa mi kara ta un tiki mas agradabel ku bo por mira mi kara drecha mi kara un tiki baña ku awa kayente ku ku zetanan pa lanta mi aromanan pa lanta mi no pa mi bin hasi prèches pa mi bin papia kosnan spiritual pasobra bo ta un spiritu. Bo tin alma, bo ta den un kurpa, pero e kurpa ta ta bai di stof, el a bin di stof e ta bai. Awor nos akinanan den ministerio mi ta bendishoná ta aktivá bo den bo propósito pa kuminsá aktivá orashon den bo kas. Ba resa di djaluna pa djabièrnè, siman pa siman, luna pa luna, te ba yega den e dia di awe. Kiko sosodé henter aña? Kiko a sosodé henter aña? Kiko nos ta testimoniá? Ah, no, ma mai un outo, mai un kas, mai un trabou, mai un diploma, tio a muri, tata a muri, ken a muri. Kiko nos ta testimoniá? Nos ta testimoniando salbashon. Nos ta testimoniando ku Yeshua a entregá Su bida pa pago di piká pa nos famianan, pa ami ku bo no bai pèrdí, pa nos no muri, pero pa nos haña bida eterna, un bida glorioso, un bida ku nos alma ya kaba ta aktivo. Ku ta biba den e goso di Señor, pasobra nos sa ora nos ku nos nos muri, nos ta bai den Yeshua, nos lo lanta bek, e lo resusitá nos. O nos ta pleita ketu bai, ah no, ami ta pastor, abo ta profeta, abo ta evangelista, ai no, mi tin sèn, m'a lanta malu awe, e hendenan ta kansa mi, ami ta bai mes. Nos tin. Responsabilidad spiritual. Of t'e pastor k'e profetanan so tin ku keda duna, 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 duna. Anto nos a bira asina risibí, risibí, risibí. Anto nos un ta duna nada. Kuminsá wak bo bida spiritual. No e bida natural, e bida spiritual. Nos tin ruman Saskia Medina meimei di nos ta un muhé glorioso ku ta pasando un situashon, un wela ku tin su situashon, ku nos tin ku resa p'e wela aki, pa tur e welanan. Ayera mi a papia kuné, el a tuma e invitashon i e tei. Pasobra e ta den un un tristesa, un doló, pero nos ta bini huntu pa yuda otro, pasobra unu òf dos no por yud keda yuda. Nos tur tin ku bini den e kurpa di Yeshua. Nos tur tin ku lanta kuminsá yuda otro. Esun ka kai, dun'é forsa. Anim'é, no bai den diskushon, Ai no, yu. E homber ta cansa bo lag'é, e muhé ta fastiga bo divorcia for di dje. Hendenan a mak mei den e siman ka pasando aki ku ku mi tin mi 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 kosnan den mi kabes ora mi a bai tuma konseho rumannan kristian a na mi konseho no masha malu mes masha masha malu mes mi ta bisa ta Ki tipo di konseho hendenan ki ta dunando n'e esnan desanimá? Ku ami mes komo profeta, komo oradó, komo skuchadó di e bos di Spiritu Santu, ku un pastor bibá den kas huntu kuné, teniendo un ministerio, mi ta tende konsehonan masha masha kruel mes. Rumannan, hala bo fa mara. Wak ken bo ta tende. Wak ken nos ta skucha. Na ken nos ta obedesé nan palabra, nan konsehonan. Na kua instansha bo ta bai tuma yudansa. Serka ken ba bai bai tuma konseho. Ken ta yudando bo den bo tristesa, den bo doló, den bo malesa, den bo enfermedat, den bo problemanan ku bo kasá, den bo matrimonio, den bo finansa, den bo trabou? Unda bo ta tumando konseho? Para ketu analisá e aña akí. Unda bo ta tumando konseho? For di unda bo ta saka forsa? Pasobra Dios ta bisa, Yeshua ta bisa, Bini, trese mi bo kansansio, trese bo kansá serka dje, serka dje, i serka bo rumannan ku ta aktivá den spiritu i bèrdat. Pero bo tin ku kuminsá konosé Palabra. E Bijbel pa bo sa pa bo por bisa sí, amen. Pa bo kuminsá hala bo fa di bèrdat den e armadura di bèrdat bisa, hey, bo alarmanan bo tin ku kuminsá grita, wow, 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 hey, e kos aki no di Dios. Esaki si no, aa, mi ta ala kita, mi ta sera porta, mi ta sera bentana, mi ta sera luit, mi ta sera WhatsApp, mi ta sera Facebook, mi ta sera, mi ta sera pasobra. Mi ta riba e Facebook ainda pasobra e ta bisa mi ke live uitzending a kai afó. Oh Santo Dios! Ruman Randolph. Danki pa bo amennan. Ruman Pastor Elder danki pa bo amennan, bo bendishonnan. Danki rumannan pa skucha. Danki pa nos ta huntu. Henter un aña nos a kuminsá ku otro, nos a kaba aña ku sierto rumannan, sierto di e miembronan nan no tei, bo no ta ni tende di nan. Un ta ami ta un ta ami no a bini mas pasobra mi mester a soporta mi ku mi kasá Pastor Elton hopi kos pero nos tin ku keda obedesé Dios Amen Gloria a Dios Wendel Wendel tambe ta Sint Maarten ke men ende nan ta lanta den un mardugá pa konektá ku nos. Aki na Oropa, Merka e kontinente merikano, si mi ta bisa algu robes e kontinente esnan ku ta mas profeshonal riba e tereno nan yuda mi, pasobra nos ta yuda otro. Nos ta yudando otro. Esun ku ta hasi su sakrifisionan p'e lanta, p'e keda lantá, ta mas ku bendishoná ora bo a keda drumí. Paso mi tambe por a keda drumi. Ayera mi kasá drumi kansá paso nos a tin nos yunan, nos nietunan, kosnan sobrenatural a sosodé pa nos tambe. Nos a yama Dios danki ku nos yunan tiki tiki e kosnan ta forma den spiritu i bèrdat. Aparte ku nos tin nos batayanan. Pero nos sa ku nos ta viktorioso pasobra nos ta bringa pa tur e almanan. I nos tambe ta haña bataya. P'esei nos tin ku yuda otro. P'esei nos tin motibu pa lanta, pasobra nos a mira viktoria, nos a mira gloria, nos a mira Wesley ku nos a resa p'e un par di dia, yu di Trappenberg. Ya kaba nos a mir'el e sera konosí kuné na iglesia ku su pareha Gabriela. Ta kosnan ku Dios ta laga nos mira. Ta kosnan ku Dios ta laga nos tende. Saskia Medina papiando un par di ora, un par di ratu kuné, el a el a obedesé n'e palabra. Mi di kuné bini den orashon. Atele den mardugá lanta. Wendell Today, lantá na Sint Maarten. Ah, Mensahero di Cristo, Hubert Alberto. Ah. Nos tambe tin nos yamada, Randolph, Kenneth, tur tei, tur tei, nos tur tei. Tin e ruman ku mi no a ta mira, mi no ta mira. Pastor ta teach mi pa mi manda subscribe. Amen. Ku ora inskribí, bisa bo famianan, bo rumannan, inskribí. Subscribe ta nifiká inskribí riba e YouTube. Sí, pa bo por pa bo por reakshoná, bo tin ku inskribí. Amen. No a tin nada di paga pasobra ora bo papia di plaka, ora bo papia di pago, e antianonan ta bin pasobra mi ta ministrá na antianonan ta ataká. Pero bo tin ku ofrendá finansieramente tambe. Pasobra finansa ta habri portanan ku bo no por kere. Pasobra laga mi duna bo un splikashon chikitu di finansa, di plaka. Ta Dios ta doño di oro, di plata, di universo, tur e planetanan, di tur kos, di bo bida, di mi bida, di bo outo, bo trabou, di tur kos. Ta Dios ta doño. Anto tin kosnan ku bo no por hasi orashon so. Bo tin ku hasi ku ofrenda, ku ta plaka. O plaka ta e kos di mas haltu riba e mundu aki. Sen. Sin sea nos por yega niun kaminda riba e mundu aki. E ta un un obheto ku nos ta usa pa nos por kome, paga nos gastunan. Tin ku tin mas, tin ku tin ménos, pero e ofrenda e ta pará skibí den Beibel, e tambe ta bíbliko. Anto nèt einanan Dios ta kue nos duru, pasobra e ta, bo tin ku paga ami, bo tin ku paga bo hür, pero bo ke kome, bo ke bisti, anto bo ta lubidá ku tur meinta bo ta komiendo spiritual òf bo ta bai iglesia kaminda bo ta bai sirbishi. Bo ta ofrendá e delastu stuiversnan bo ta tira. Ta bon, nada no ta malu den e reino. Pero mi ta drechando par di kos ka pasa den e aña binti 25 pa nos no drenta 2026 ku nan. Sera e portanan ku ba habri ku no tabata di Dios, pidi Dios pone man riba e grendelnan pa sera nan. Anto e portanan spiritual ku a wòrdu kisas abrí dor di bo antepasadonan dor ku nan a usa sen shushi den bruheria, sen shushi di droga, sen shushi asta pa tira atrako, pa hòrta, pa pidi Dios laba e man di e famia aki, laba e man di e. E tata, e mama, e antepasadonan spiritual ku a usa plakanan shushi, plakanan robes, plakanan ku a pasa den mannan di hopi kos. I abo ta kere ku bo por disfrutá pasobra hopi awendia. A pasa den kosnan di droga, di bruheria, di prostituta, prostitushon, ladron, atrako, pa nan por tin un bida dor di gaña, di biba, hasi malu ku otro, pone famianan den tristesa i doló pa abo gosa. Pasobra nos konosé hopi hende, nan ta bini iglesia, haleluya, gloria a Dios, pero nos ta mira na bo man tambe ku bo falta pordon. Bo falta pordon den bo mannan. Laga nos pidi Dios pordon pa nos mannan, pa nos famianan su mannan, pa e dies mandementunan ku no a wòrdu kumplí ainda den e famia, no hòrta, no mata, no kudishá, no kalumiá. No dal. Hopi kos bo por hasi ku bo man. Pero awe, Tata, nos ta pidi bo liberashon p'e man den e famia, kada famia ku a usa plakanan robes, a usa armanan. Tata, ku ainda e famia den e generashon aki no ta komprondé e rais di nan famia, e rais ku bo tin ku dil kuné, e rais ei, dil kuné un ratu. Den aña 2025 bo tin un par di ora, bo tin un dia mas pa pidi Dios pordon p'e pikánan di mi antepasadonan di bruheria. Ka paga pa e muhé ki keda ku mi, paga pa e hombre ki keda ku mi. Ba keda mará te awe. No por lòs bo. Tin e e lòsnan ku tin ku lòs te, bo tin ku hasi ofrendanan, sakrifisionan, kosnan nobo. Tin ku yega, pero e kosnan bieu bo tin ku desarmá di nan, deshasí di sapatunan, pañanan, kumindanan, potrètnan di morto, pañanan di morto, sensianan, kosnan den morto den bo kas, altarnan di Baal, altarnan di ídolonan, santunan di piedra, santunan di palu. E antianonan gusta nan prenchi den bo potmoni, blous, Florida, hopi baño ku ta tumando lugá fin di aña. Dios no a manda bo baña ku niun niun baño di shete sorto, niun shampaña. Liberá di e kosnan, e e e tradishonnan robesnan. Korte raisnan pa bo por bai bon den 2026. Bo kosnan por bai bon den bo orashonnan. Pa nada no stroba bo orashon. Pa nada no stroba nos orashonnan den ministerio Mi Ta Bendishoná. Pa nada no stroba bo. Pa bo no trese batayanan den bo mes bida. Kuminsá kita e piedranan di tropieso. Kuminsá deshasí di e alkohòlnan ku bo a pone ku fin di aña ta tantu alkohòl tin ku bebe. No, bo tin mester di nan. Bo no mester di niun sigá. Mi no sa tin hende ku mi ta sinti e kosnan ki den nan kas. Rumannan, habri bo wowo, habri bo orea, skucha na e bos di Spiritu Santu. Ta pa medio di e bos di e Spiritu Santu nos ta kana, nos ta move. Nos ta tende e bos di nos bon wardador, nos no ta tende bos di un stranhero, rumannan. Pueblo di Dios, kurpa di Kristu Hesus, amado esposa, lanta pa bo no tin mancha, pa bo no tin ploi, pa bo no ta persiguí dor di e enemigu di bo antepasado, di bo famia, ku bo a mira ku a bin divorsionan, ku a bin a bin mortonan inesperá. Hopi a muri ku balanan di di armanan, di revolver. Hopi a muri ku arma. Hopi a muri dor di aksidente. Bo no ta komprondé, pa falta di komprondementu e pueblo di Dios ta bai pèrdí. No, nos no ta bai pèrdí. Nos rumannan, esnan na bida, nan lo no bai pèrdí. Nan lo no bai pèrdí, pero abo ta pará den e brecha. Ami ta pará den e brecha. Pastor Elton Jansen, Randolph, Giovanni, nos ta pará den e brecha, Wendell. Nos ta pará, Suhail, nos ta pará den e brecha. Saskia, nos ta pará den e brecha pa nos famianan. Nos ta pará anke enemigu lanta un deluvio. Anke enemigu a lanta henter e fiernu kontra bo, pero mi sabi ku tin un Dios mas fuerte ku fiernu, mas balente ku e demoñonan, mas grandi ku bruheria, mas poderoso ku enfermedat i malesa, mas haltu ku tristesa. El a vense morto, pasobra el a bai na e krus pagando pa nos pikánan. E hustu a paga pa pikánan. El a paga un preis di bida. El a paga un preis di morto. El a paga e preis. E ken ta duna nos su úniko yu? Kua di nos por duna nos su úniko yu pa bai na morto? Pa ken? Pa ken? No ser un gañadó. Ser un kumplidó di e palabra, un hasidó di e palabra, rumannan. Hopi orashon a subi, hopi petishon ta dilanti di Jehova Dios, Elohim, Sabaot, e Señor di ehérsitonan. E Dios ka inkliná su oido pa skucha nos bos, pa skucha nos orashonnan. E ta skucha asta nos lágrimanan. Promé ku nos papia, e sa kaba ki nos a pensa. E ta promé ku nos pensamentu. E ta promé ku nos palabranan, pasobra te ta e prinsipio i te ta e final. Te a traha pensamentu, te a traha idea, te a traha, te a traha. El a papia i kosnan a bini na eksistensia. Nos no por skonde nada p'e. No tin nada nobo p'e. Desaktivá bo kas kaminda bo ta resa. Kaminda ministerio mi ta bendishoná abri un porta pa bo di orashon serka Yehova Dios nos Tata ku ta na shelu. Nos un ta ken ku ta, rumannan? Pueblo di Dios, kurpa di Yeshua, amado esposa di Yeshua bo ta. Stima bo kasá meskos ku Hesus a stima e iglesia. Den bon i den malu. Mi tambe ta siñadó mi ta. Mi por ta siña bo paso ya maña eksperensianan. Esei no ta nifiká ku mucha chikitu no por siña nos. Esei no ta nifiká ku abo no por siña e bondat di Dios na tur. Nos ta kanta, Bo grasia ta, e kantika ta hopi riba munda, Bo grasia ta persiguí mi. Kiko ta grasia? E grasia di Yehova Dios un ta pasobra bo ta lif òf ami ta lif. Un ta pasobra bo a duna henter un bario kome. Un ta pasobra bo a hiba tantu kuminda na Afrika, na Merka, na Kòrsou, unda ku bai be. Ta pasobra bo tin un yamada pa bo bisa e rumannan, e hendenan, E Reino di Dios ta serka. Pago, bo sa ku hende a nase komo pekador? I pago di piká ta morto. Morto ta separashon. Bo ta bibando ya kaba den separashon pasobra si bo no aseptá Yeshua den bo bida, e Salbador, ban kambia su nòmber ei pa bisa e Salbador. Salbador di kiko? Pa salba bo di morto di di eterno òf bida eterna. Kiko bo ta skohe den aña, den e simannan, den e dianan, den e temporada aki? Kiko bo ta skohiendo? Kiko nos ta skohiendo? Kiko nos ta siñando e generashon, e hóbennan? Kon nos ta ministrando nan? Kon nos ta evangelisando nan? Kiko nos ta bisa nan? Kon nos mes ta bibando? Paso Dios a bisa e hòmber lo bandoná su kas i konektá, pega su mes n'e muhé, pa nan bira unu. Den matrimonio. Hopi hende, hopi kristian ta biba ainda, pero no ta. Bo tin ku komprondé ku ta Dios a bisa matrimonio. Bo ta sa hasiendo sèks den matrimonio. Esei nan ta yama fornikashon. I e fornikadornan no ta drenta den e Reino selestial. No ta drenta. Awe ku bo ta kristian, para ketu riba e palabra, riba e baranka nos ta pará, rumannan. Riba e palabra ku ta bèrdat. Paso hopi ta siendo wega ku e palabra di Dios. Oh. Bon, e ta bon. E ta bon, si. Pastor a bisa mi ku mitar di nuebe e ta bin resa pa kada hende, pa kada un di nos rumannan. Amen. Spiritu Santo moviendo den spiritu i bèrdat. Mi ta sinti e toke di e Spiritu Santo asina bèrdat, asina limpi, asina puru, asina santu. E ke santidat di nos, e ke puresa di nos, e ke bèrdat di nos. E ke libra nos di e mentiranan di Satanas, e ke libra nos di e maldat. E ke kòrta kadenanan, pero kon e ta hasié? Bo ta resa di dia te anochi. E ta bisa, No ta bo orashon ta stroba bo. Ta bo piká ta stroba bo di yega kaminda ke tin ku yega. E kosnan ku nos ke mira, nos tin ku dil ku e kosnan ku nos ta mira kaba. Pasobra Spiritu Santu yama Maestro, Siñadó, e ta siña bo, e ta siña mi kon pa kana, kon pa papia, kon pa kome, kon pa bisti, kon pa resa, kon pa sklama. Serka ken bo ta tumando konseho? Ken ta siñando bo? Ken? Puntra na bo mes ku ora mi a pidi bo bin ku pèn ku papel, bo ta hasi e vraagtekennan. E vragennan, bo mes ta puntra bo mes, Na ken mi ta tende? Serka ken mi ta tuma konseho? Ken mi ta tende? Unda mi ta bai tur dia? Mi ta bai tende e pastor aki, anto bisa, Sí, amen. Mi ta tende e profeta aki, Sí, amen. Pero e profeta ku e pastor su bida ta mustra bo kaba ku, ey, e hende aki ta bin ku pechu saká dilanti kamara, anto ta yama su mes evangelista. Kiko bo ta evangelisando? Kiko bo ta ministrando e hóbennan? Kiko bo ta papiando na e generashon aki? Bo boka ta ole stinki sigaria. Bo boka ta ole sigá. Bo boka ta ole alkohòl. Ta kiko bo ta ministrando e Dios puru, e Dios ku ta bisa no bebe alkohòl, e Dios ku ta bisa no huma sigaria, e Dios ku ta bisa no huma sigá? E Dios ku ta bisa bo laga bo lepnan ta ungí. Bo ta papia palabra malu, palabra shushi, bo ta papia maldishon. Hopi kos nos tin ku dil kuné, dil ku nan, promé ku aña kaba. Dios ta duna nos tur dia oportunidat di bisa, Bo miserikordia ta nobo tur meinta. Pero Dios ke tambe un liberashon di piká, un liberashon di maldat. E no por keda duna bo miserikordia ku ora ta su úniko Yu. El a entregá n'e mundu pa e mundu no bai pèrdí, pa abo no bai pèrdí. Anto bo ta kere ta leuk e ta haña bo, ku tur dia e ta lanta duna bo miserikordia, pero bo no ta kambia. Mester tin kambio. Mester tin desernimentu. Mester tin komprondementu. Mester tin sabiduria, manera evangelista Kenneth ta bisa. Nos tur ya kaba a kuminsá haña ñetunan, pasobra nos ta wela ku welonan. Ya kaba nos simianan mester ta visibel, nos frutanan mester ta visibel pa nos ñetunan. Ora nos ñetunan drenta e kas aki, un e por ta na kas otro, pero manera bin den direkshon di e kas aki e ta bisa, Oma, ik hou van Jezus. Laat we die lied van Jezus zetten. Ta un baliamentu, un shon paso e sa. Laga e hoben buska e palabra di Dios. E fe chikitu sembra den nan. Paso si no, nos ta kousa di morto di bida. Kousa di morto di e hobennan. Kousa di morto di hopi nos por ta. Paso baña miedu, bo ke ta bon, bo tin miedu, bo tin miedu ku nan bisa bo, nan no ke papia ku bo, ma bo tin miedu di bo mama, di bo tata, di bo tio, di bo wela, di bo amigu, di bo kasá, esun ku ta ta na bo sè. Pero bo tin miedu di Dios, ku tin bida ku morto den su man. Dje bo mester tin miedu. Anto mi ta bisa bo, no tene miedu, aserká Dios, buska su kara, buska su gloria. El a entregá su úniko Yu n'e mundu aki p'e mundu no bai pèrdí, pasobra e ta stima hende. Imágen i semehansa di Dios nos ta. Drecha bo tèmpel. E tèmpel di Dios ta bo kurpa, drecha bo kurpa. Hende muhé, stoi bisti tantu peluka asina, stoi bisti tantu kabei asina, stoi maskará bo kurpa, yen wave ku yen wemper, yen uña. Karnaval ta aña den aña afó bo ta den, bo a sali for di grupo di karnaval, pero bo ta den un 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 grupo mas grandi, mundial, pasobra bo ta den e kabeinan, den e uñanan, den e wempersnan, den botox. Ha? Kiko nos ta bezig kuné? Para ketu i realisá. Para ketu i analisá. E enemigu bo tin ku rekonosé. Bo tin ku wak e enemigu, e atversario ku ta bringa Dios pa bo motibu. En ta gana, pero bo ta bo ta keda den un bataya di karni ku spiritu, spiritu ku karni, karni ku spiritu, spiritu ku kaminda bo spiritu mester a avansá, krese kaba. Pa bo pa Hesus ta bisa bo no keda komo mucha, komo hende grandi, bo sa ku bo mente ta spiritual. Mi ta riba e kaminda pa di krese. Unu ta sembra, unu ta mua, pero Dios ta laga krese. Si no tin kresementu, bo tin ku para ketu. Si no tin kresementu, avanse, doorbraak, den bo bida spiritual, bo tin ku para ketu, analisá, Einana mi ta ku bo awe? Mi bini pa sundra bo, mi bini pa moldea bo, mi bini, m'a bini ku Spiritu Santu, Konsolador, Maestro riba tur maestro, e Rabí, e Rabuni, konsehando bo e e kosnan ku Hesus a bisa, e Spiritu Santu lo siña nos, lo ministrá nos. Ken ta dunando bo konseho? Ken ta ministrando bo? Kon bo alma ta kresiendo? Kon e impuresanan ta kai? Kon bo ta hañando liberashon? Kon bo ta hañando sanashon? Ken ta intersedé pa bo? Ken ta barudia huntu ku bo? Ken ta hisa bo man ora nan bira sla pa abo? Ken ta bai den e den e kandela ku bo? Ken ta lugar resa ku bo? Ken? Ora bo ta den un situashon, ken bo ta yama? Hasta e pastor bo tin ku wak e bon. Hasta e profeta bo tin ku wak e bon. Abri bo wowo hanchu pa bo wak. Tende aki. E ta bisando bo, Bai laga e homber, bai laga e muhé. E ta bisa bo, Ai kumpra e paña, ta fin di aña, bo por tin un tiki sexy. Ai no, dal un tiki, un tiki drinks, ta lekker. Aya ta e kaba, bo tin mag, bo por dal un tiki ko. Ban ku e salario, ban gasta ku e prostitutanan riba wal. Kaminda nos ta oradónan pa kontra di droga, kontra di alkohòl, kontra di prostitushon, kontra di fornikashon, kontra di malesa, kontra di enfermedat. Ta ki nos ta resando? Apa abo si tin mag di hasi tur kos ku bo ke. Pasobra bo ta pastor, pasobra bo ta profeta, apòstel, evangelista, bo no ta. Anto siñadó tambe ta den e sinku ministerionan di Yeshua. Nos ta formando e kurpa di Yeshua, si no e no ta baha. Si no e no ta bin, e guera ta keda asina tantu ku Dios ta bisa, asta e tin ku kap di e malbado pa esnan ku tin fe no bai pèrdí. Habri bo bistanan, habri bo oidonan spiritual, Tata, den e poderoso nòmber di Yeshua Mashiach. Tata, manera bo habri un dia mi oidonan, mi wowonan, mi bistanan spiritual, Tata, mi ta deklará Wowonan abrí, bistanan abrí, sakando awor aki tur balki ku ta den bo bista ta kai, tur sumpiña ku ta siendo nos doló tin ku kai i kima den e e kandela eterno. Pasobra mi ta kla ku e aña binti 25 pa mi bai den aña binti 26 nobo. Bendishoná, regosihá, kumpliendo e palabra di Dios. A e aña, promé ku aña kaba mi ta sera e porta di mi kas, aki den nan nuene no ta di. Mi afsprakennan mi ta tuma nan, mi ta bai mi afsprakennan si den winkelcentrum. Mi ta mi ta tuma afsprak den mi kas, nuene no ta shusha mi atmosfera spiritual. Mi no ta laga niun hende bin sinta riba mi stulnan, hasi redu, trese maldishon, trese bruheria den nan sapatunan, nan pañanan dole stinki Florida ku bruheria den mi kas. No, mi ta kontaminá. No kontaminá, rumannan. Hopi ta kontaminá. Ala mi kome pida. No, bo tin ku wak duidelijk pa bo ta un sirbidó di Dios, bo mester ta hasi e palabra. Hesus a bini na e mundu pa e hasi e boluntat di su Tata. Bira kara bèk pa bo promé amor. Yeshua a papia na iglesia. E di ku nan bo ta hasi tur kos, liberashon, sanashon. Salbashon. Pero un kos mi tin kontra bo, bo a pèrdè bo promé amor. Bo promé amor mester ta Yeshua, e Salbador. Gradisié ku Dios a ponele pa nos por haña salbashon. Nada ku bo hasi bon, nada ku mi hasi bon no por salba mi. Dikon? Pago di piká, nos a nanse pekador, i pago di piká ta morto. Tur hende tin ta bou di e yugo ei. Henter mundu ta bou di e yugo. Tur hende ku nanse den e mundu aki, bo ta muri, bo tin ku muri. Pago di piká. Pago di piká. Ta morto. Jesua a paga e pago ei pa nos. Bo no ta tin nodi di muri. Lo bo muri si di carni, pero no spiritual. Pero mi ke alerta bo tambe, e morto spiritual ta dose ta. Bo ta muri. Den bo gananan, den bo deseonan, den bo maldatnan, pa bai fiernu, òf bo ta muri den bo bondatnan, den bo hustisianan, den bo glorianan, den bo viktorianan, den bo fe, manera bo por bisa na final, Hesus ta bisa, Yeshua ta bisa, Danki, mi sirbidó. Danki, mi sirbidó, bo a hasi almanan bini serka mi. Ba trese famianan serka mi. Ata bo korona di bida riba bo kabes awo. Paso ba trese famianan, yunan, generashon. Bo no a laga nan bai peri pasobra ba ministrá nan. Ba ministrá fe aunke mi mama ku mi tata bandoná mi. Yehova Dios no ta bandoná mi, pasobra el a mira fe na prinsipio ku e ta tin mester di un hòmber, un muhé manera mi den e mundu akí, balente, fuerte, ku mi por para ora nan batí mi. Nan a batí mi yanüari pa desèmber, mi a wanta duru, mi a resistí e diabel, mi a resistí Satanas un bia mas. Pasobra mi a keda pará den e brecha den ministerio, mi ta bendishoná di dia anochi, sklamando, glorifikando, yamando Dios danki ku lágrimanan, ku doló, ku tristesa, pasando batayanan, tristesa, mi tambe ta hende mi ta, pero den spiritu mi ta fuerte. Den spiritu mi ta bati demonionan, mi ta bisti mi armadura, mi tin mi helmu di salbashon, mi tin mi korasa di hustisia, mi tin mi faha di bèrdat, mi tin mi sandalia di evangelio di pas, mi tin mi spada di e Spiritu Santu, ku mi ta ken ku bini ku no ta ku mi ta haña. Ken ku e ta, e por tin nòt di mama, nòt di pero si el a bini pa pa destruí mi spiritu, pa pone mi bai pèrdí, nò, mi ta bis'é hala tras, pasobra mi ta bai bringa pa bo, mi no ta bringa ku bo, ni kontra bo. Ku tur rèspèt, hala tras. Pero bo ta bai riba rudia, bo ta intersedé p'e alma di e persona. P'e alma nos a bini aki riba tera pa bini pa rekonkistá esnan ku Yeshua no por a konkistá pasobra el a biba 33 aña aki riba e apòstelnan Abraham, Isaac. Awor Keda na abo ku mi pa buska e almanan. Awor kon bo ta ministrá e alma? E alma por mira algu den bo? Fruta di spiritu santu ta fe, ta pas, ta amor, ta amabilidat, ta dominio propio. E spiritu santu mester a forma bo pasobra te ta forma nos. Te ta forma e kurpa, e tèmpel, pa nos por presentá dilanti Dios, bisa, Dios, atami aki, forma mi, hasi di mi lokual ku abo ke, Señor. Mi ke gradisí bo, mi ke ta agradabel, mi ke ta fiel. Mi ke hasi bo boluntat, Señor, pasobra mi a mira ku mi boluntat den mi karni ta hiba mi na kosnan ku ta robes, kosnan morto, kosnan ku no ta agrada bo. Mi por resa djawe te mañan, mi por ayuná djawe te mañan. Di hende ta hasié, e moslemnan ta hasié, e hudiunan ta hasié, e hindustannan ta hasié, e kristiannan ta hasié, i ta hende ta hasi ayuno i salbashon i liberashon, tantu ku nan ta hasi fin di aña tambe pa kolmo de los kolmos. Tantu ayuno. Ayuno di pakiko? Ter aña bo ayuná, fin aña kome bo pan ku bo bo kosnan, gosa bo. Ba yega te fin di aña, pakiko fin aña atrobe mi tin ku hasi ayuno? Henter aña mi hasi ayuno. Henter aña mi a resa. Henter aña mi a yora, sklama, mi mira nun kambio. Nun kambio un bini. Pakiko mi ta hasi ayuno? Mi ta pordona. Mi ta bai den iglesia kaminda rumannan ku ta sirbi riba altar. Ora mi yega, pasobra un dia mi ta tin un keskes ku nan. Nan ta kuminda mi. Ta ki tipo di sirbidó bo ta e ora ei? Bo ta sirbi si bo karni, pasobra Yeshua ta humilde. Su kurason ta mansu. i humilde. Nos kurason mester bira mansu i humilde pa e gloria di Dios por haña tereno den nos, pa e gloria di Dios por haña su lugá den nos, pasobra e gloria no ta di bo ni di mi, e gloria ta di Dios. E ofrenda ta pa Dios, e sakrifisio ta pa Dios, e alma ta pa Dios, e sirbishi ta pa Dios, e alabansa ta pa Dios, e adorashon ta pa Dios, e gradisimentu ta pa Dios, e bida ta di Dios, e spiritu ta di Dios, e rosea ta di Dios, e alma ta di Dios, e kas di bo ta di Dios, e kurpa di bo ta di Dios. E auto ku bo ta kore den ta di Dios. E donnan ku bo tin ta di Dios. E altar mester ta di Dios. Tur kos a kuminsá ta brua. Riba e altar ta baliamenti break dance. Tin kon bo por ta balia break dance riba altar, un altar santu? Kon bo por tin un kason pertá komo hende muhé riba altar? E hòmbernan ta bisti kason mas pertá ke hende muhé. Mi ta puntra bon ta kiko e kosnan ku ta shusha mi wowonan ki? Ta p'esei hendenan no ta bin iglesia, nan ta papia malu di iglesia. Pasobra ta mal ehèmpel tin den iglesia tambe. Spiritu Santu a renobá mi, a restourá mi. M'a balor di arepentimentu, m'a arepentí, m'a kibra, el a kibrea mi chikí chikí, mi mester a wòrdu kibrá chikí chikí pa mi por nanse bèk. E mester tabata sigur ku tur e raisnan ki mester ta di kap, ma bo mester muri. Na bo boluntat. E ta kambia bo nòmber. E nòmber di mundu nuente ora nan yama bo, bo no mester reakshoná. Ora nan yama mi e nòmber bieu, mi ta keda wak nan, mi ta punt, mi ta keda bisa, bo sa kiko hende ki ta mal ehèmpel e tin. E ke hiba mi den pensamentunan di bieu. Pasobra mi no yama asina, ta dikon tantu aña mi tin kombertí, ta dikon bo bo ta terko, bo ke keda den bo terkedat? No, pasobra kaminda mi a bisa bo, Dios a kambia mi nòmber, Dios a yama mi na mi nòmber. Awor bo ke men, no, Tata a duna bo e nòmber, mama, no, ta Dios a duna mi e nòmber, pasobra mi a tende e bos ei yama mi na mi nòmber. I m'a bira kara bek p'e promé amor, no amor di mama, no amor di tata, pero e amor agapé, e amor infinito, e amor sin igual, e amor ku un hòmber, un muhé, un yu, un tata, un se, nada no por a duna mi. Einan bo tin ku yega. E promé amor. Digno bo ta, Señor, di tur adorashon. Digno bo ta di tur alabansa. Pasobra m'a buska den un hòmber, m'a buska den tantu hòmber, mi por haña e amor aki. M'a busk'é den mama, den tata, den yu. M'a busk'é asta den prostituta, den homoseksual. Pero m'a haña mi amor. Resa ta rabashiki lamaya den su tubante bai dikiri. Maya mi prome amor. Maya caminda bek di eternidad. Lo mi no muri, lo mi no, lo mi biba awor pa mi Yeshua, pa mi ador'é, pa mi alab'é, pa mi balia p'é. Pasobra el a cambia mi lamento den baile, el a cambia mi tristesa den goso, el a cambia mi malesa den su yaganan mi ta curá. Amen. Einan na nos mester yega, pasobra Hesus a muri pa bo kaba. Esnan ku no konosé Yeshua, bo nos tin ku bai serka nan bisa nan, Buska Yeshua i mi ke duna bo Yeshua. Tira, skibi no, skibi Yeshua riba e karchi nan poste tur dia den nan postbus, pasa tira nan den brievenbus. Laga nan fada noma. So nan ta fada den mundo awel nos ta fada nan. Tur ora lo bo mira nos riba Facebook. Tur ora lo bo mira nos riba YouTube. Tur ora lo bo mira nos riba TikTok moviendo den spiritu i bèrdat pasobra ta nos tin outoridat. Ta nos tin outoridat. E gobièrnunan t'ei pasobra nan tin ku dirigí e mundu. Pero nos ta mas haltu ku nan pasobra nos ta e águilanan. Dios ta sperando algu di bo. Dios a warda henter aña 25, el a soportá kalumnia ku bo, el a soportá rechaso. El a soportá bo abominashonnan. El a soportá asina tantu kos. Pero e ke mira e kambio. E ke mira kambio. Suai. E ke mira kambio den nos, Randolph. E ke mira, Dios ke mira kambio. Bo por keda aña den aña afó meskos. Bo kurp mes ta mustra bo tò. Hopi muhé ta kere ku ainda nan ta yòn, ainda nan ta dushi òf e hòmbernan ta kere nan ta yòn, nan Sí, bo ta yòn, pero dushi sí mi ta kere. Bo dushi bo mester ta pa bo pa bo kasá. No bin buska nun tentashon den un iglesia, no bin tenta niun hòmber, niun muhé, pasobra bo ta bira un tentadó. Anto Yeshua bisa nos den Mateo seis, Tata libra nos for di e tentadó. For di esnan ku ta tenta wowo, tenta orea, tenta nanishi, tenta boka, tenta e karni. Libra nos di e tentadó. Esun ku ta papia sweet talk den bo orea ei, wak ken e ta. Wak su bida, anto bo ta wak bo bida. Anto bo ta wak su bida, bo ta bisa hende aki, ami ku ora mi ta papiando di foi na kuminsamentu ku mi sa, mi a bai tuma konseho, pero se ku un profeta, di ku mi ta profeta, mi tambe a kere ta profeta, pero ora mi a yama mi den un situashon grandi ku Santiago ta bisa bo, bel bo ansianonan, Ma, ma, ma komuniká, pero su konsehonan, m'a keda asombrá di e, e hende ki ta bisa esta baina no ta den ki mi ta hañando mi aki, e malbado papiando dor di e profeta, dor di e profeta falsunan. Tin e profeta. Ta bo mester sa kua ta bon, kua ta mal. Paso ora bo konosé e palabra bo por diserní. Paso e adivinadó, miradó di destino, e tambe t'ei. Bon keren t'ei, e t'ei. E hasidónan di brua, bo ta bai paga pa wak destino. E profe, nan a, nan a kambia bo a bira profeta falsu, apòstel falsu, do, a, pastor falsu, guiadónan, guiadónan di, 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 di maldat. Nan a bira guiadónan di piedra di tro, nan a bira guiadó, apostasia, nan ta tasa e bèrdat, nan a boutisá, nan a risibí Yeshua. Nan a risibié pala nan a kome, bebe ku rumannan. Despues nan a bira Piedra, nan a bira Hudas. Esei ta dis pa habri bo wowo, no wòri ku nan, wòri ku e palabra. Pasobra Dios ta individual, e ke un relashon íntimo. Íntimo ta nifiká esnan, por ehèmpel, den matrimonio, bo sa ku bo intimidat. Ta ku bo esposa òf ku bo esposo. E ta mira bo sunú, bo ta mira su sunú. Òf e ora bo ta den un un pareha, e ta e ta e ta e ta tur hende ta mira bo sunú. Pasobra bo ta infiel. Bo no sa ki ta fieldat ainda ni ku bo kurpa. Bo no ta ni fiel ku bo kurpa. Un chincha un kos paña baha paña bisti. Bo no tin dominio riba bo deseonan. Bo no haya dominio ni riba bo lenga di Dios ta poko poko e ta kuminsá kuné. Haya dominio di ki bo ta kome, ki bo ta bebe, haya dominio riba paña, haya dominio riba bistimentu, haya dominio riba bo lepnan, riba bo lenga, haya dominio, haya dominio propio. Mi por come tur cos pasobra ora mi come hasta tur cos mi ta bira malo, mi ta haña dolor estoma. Estoma ta mas sabí cu hopi hende awendia. Su estoma ta igual, e ta haña doló. Ainda bo ke bebe e alkohòl. Ainda bo ke keda kome tantu vèt. Ainda bo no ke ta salú. Ainda. E palabra ainda tambe ta eksistí. 20 25 t'ei ainda, nos un 30 20 26 ainda. P'e kambio di temporada pa nos no bai den kosnan hopi haltu. So nos ta den e kambionan kaba. Nos ta den e kambionan kaba. Un te aña tin ku kambia pa bo kambia. Ta abo tin ku kambia p'e aña kambia. Aleluya. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, ku promé ku pastor yega, Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Mi ta yama bo danki p'e temporada, e temporada, Señor, ku mi por a ministrá den e temporada, den e aña 20 25, Tata, den e temporada, e lunanan, den e simannan, den e dianan, den e oranan, Tata, danki pa bo oportunidat. Danki ku bo a usa mi den ministerio, mi ta bendishoná komo Profeta Soraida Jansen. O Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, mi ta yama bo danki p'e titulonan. Mi ta yama bo danki, Señor, p'e koronanan di bida pa kada ruman, kada famia ku mi por a resa p'e, kada unu ku mi por a sklama p'e, kada unu, Señor. Bo sa ora m'a resa ku ta di kurason m'a resa, no ku mi mente, pero ku mi sklamashon di mi spiritu, alma i kurpa. Conociendo, Señor, bo berdad dja cerca, Señor. Humildemente m'a bini bo dilanti, kibrá tin ora di curason, kibrá tin ora di, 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 di humiyacion. Pero, Tata, cuantu mas por sosode cu mi si nan haci tur esakinan cu abo, Señor? Nan, e pueblo cu bo a bin pa, pa p'e, Señor, mes a rechasá bo. Kico ami tin? Kico ta pa ami? Ta nada, Señor. Di stof m'a bin di stof lo mi bai. Tata, un kos mi ke hasi, no pasa mi kas forbei, no pasa mi yunan forbei, no pasa mi matrimonio forbei, no pasa mi kasá forbei. Ta so ta nan ba duna mi, ta nan ta di mi. I aparte ku ba duna mi nan, Señor, ba ensanchá mi teritorio, ba engrandesé mi teritorio, pa mi por sklama pa otronan, pa mi por sklama i yora pa rumannan, pa almanan, pa bisiñanan, Tata. Pa yora pa skolnan, p'e hóbennan, pa prizòn, e prisioneronan, aleluya. P'e matrimonionan, Señor, asta p'e malbado, e enemigunan, Tata, bo a bisa nos resa pa nan. Resa, pasobra bo a bisa nos, resa, resa, nos ta keda resa, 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 Tata, pasobra nos sa ku ora nos tin komunion den orashon ku bo, den unidat, Señor, abo ta interceder. Un ta ku nos mente, no ta ku nos forsa, sino ta ku bo Spiritu Santu. Aleluya. Tata, mi ta pidi bo, los bo spiritu den e ruman hombernan, los bo spiritu den e ruman muhernan, den nan kas, den nan famia, den nan ministerio, den pa nan wowonan por wordu abrí, ensanchá teritorio. Tata, manera ora Jabes a resa e orashon, Tata, no duna mi rikesa ni pobresa, pero duna mi, Señor, desernimentu, duna mi sabiduria, duna mi konosementu, unda mi ta bai, unda mi ta, unda mi tin ku sigui, kiko pa mi resa, kiko pa mi sklama, ki ora ta ora di sinta, ki ora ta di ora di keda ketu, ki ora ta ora di kore, ki ora ta ora di papia, ki ora ta ora, Señor, kiko ta e oranan, profetisá riba mi, Señor, deklará riba mi, papia ku mi, Yeshua, ministrá mi kurason, ministrá mi kurason pa mi por tin salbashon den dje, pa mi por haña palabranan di bèrdat, pa mi por haña palabranan ku ta di orashon ku bo a intersedé di dia i anochi komo nos abogado, ku e palabranan ei, Yeshua, wòrdu yená den mi kurason, pasobra mi boka ta konfesá bo palabra, mi boka lo papia bo palabranan, mi lenga lo papia bendishon, bendishonnan di Abraham, Isak i Jakòb, bendishonnan dje diesdos tribunan di Israel, bendishonnan den matrimonio, bendishonnan di fieldat, bendishonnan di amor, bendishonnan di salú, di sanashon, di liberashon, di salbashon. Bai riba. pa e pueblonan bai riba Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, Venezuela, Colombia, Brasil. Bai, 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 Tata, subi ku bo angelnan, mas angel, mas ehérsito, Señor, di sabiduria i konosementu, entendementu, Señor, pa nos por sigui ministrá den e temporada, pa nos por sigui avansá, pa nos por kita e armanan karnal for di e pueblo antiyano, e armanan, Señor, ku nan ta batayá kuné, Tata, nos sa ku no ta armanan spiritual. Awor aki nos ta pidi bo, Señor, lòs bo armadura den e pueblo antiyano aki riba Hulanda, riba Oropa, Señor, den België, den Hulanda, Duitsland, unda ku nan ta den Oropa, Señor, pa protehá nos di e gueranan oropeo, e gueranan ku tin den e kontinente aki, e maldishonnan. Kua nos antiyanonan por wòrdu librá di nan. Stòp di kontaminá nan mes ku otro nashonnan. Stòp di kontaminá nan mes ku otro kulturanan. Tata, habri e wowonan, e bistanan di e pueblo hulandes, e pueblo antiyano, pa nan bini huntu komo union, komo komunion, komo un pueblo ku ta stima otro, ku ta yuda otro. O Tata, esei ta mi orashon kabando e aña aki, pa e antiyanonan aki kuminsá ban nan kabes pa bo, dobla nan rudia dilanti di bo, konfesá nan maldatnan, konfesá nan mentiranan, konfesá, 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 arepentí, drenta den arepentimentu, pa nan por muri na e forsanan karnal, e maldishonnan den rais karnalnan, e maldishonnan di bruheria, di atrako, di ladronisia, di fornikashon, di idolatria, di adulterio. Mi ta keda bati e maldishonnan te ora nan kibra i wòrdu destruí. Pasobra e maldishonnan ku e pueblonan, ku e nashonnan a pone riba e antiyano, Tata, awe ta temporada ku e antiyano tin ku lanta. I bringa e bataya huntu ku e pueblo antiyano. Stòp di keda bula, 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 bula manera palomba, manera mi sa kiko unda ku ta bo ta yega bai manera muskita. A para keto bo. Ku bo ta yama bo mes antiyano para ketu abo. Para ketu. Sa deserní ku Dios a yama bo antiano, bo ta nansé. Bo lombrishi ta derá. Sea na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, bo sa ku ora nos papia di antiano, di unda bo ta, bo ta skuchando idioma piamentu. Bo ta den un ministerio ku Dios a yama, Mi ta bendishoná, no ik ben gezegend, mi bendishoná to internashonal, pasobra e pueblo di Dios, e pueblo antiyano, a meskla su mes ku asina tantu kos, ku tin ora mi ta komo profeta, mi ta pone man na kabes, mi sa, Ey Dios, bisa mi unda pa mi kuminsá ke ke antiyanonan aki. Bisa mi unda mi tin ku kuminsá ku nan, pasobra nan ta rebelde. Nan ta idolatria, nan ta kuye go bes, bo mester komprondé no ruman. Nos sanger a wòrdu mesklá ku masha sanger mes. Awor bo ta kue bo talento spiritual, bo unshon spiritual pa sirbi otro nashon. Kuminsá wake up. Bo ta sirbiendo, bo ta baila ku bandera, bo ta baila ku paña, ku tur kos. Mei mei den afrikano, kolombiano, tur e latinonan i hulandes. Anto bo a benta bo pueblo, bo mama su lombrishi, bo tata su lombrishi afó pa hulandes, pa ingles, pa spañó. Pa benta bo primogénito, herencia di bo pueblo, pa bend'é afó. Pasobra awor bo no ta papia ni papiamentu, ta hulandes bo ta papia. Ta sirbi e otro bo, ba kere nashonnan i ta bini bin pega ku papiamentu. Niun ke papia papiamentu. Niun ke tende pasobra nos tur por wak e atakenan. Dikon bo ta kere e atakenan ta bin den e awanan karibense? Hahahay! Dikon bo ta kere? Pasobra nos ta un pueblo bendishoná. Nos ta nase ku lenga den kas, spañó, hulandes, papiamentu. An kuater lenguahe, kuater idioma riba e lenga aki, fe na chikí. Pero nos ta benta nos papiamentu afó. Awor Dios a lanta e ministerio mi ta bendishoná pa kuminsá hala bo kultura, hala bo kumindanan, hala bo famia, hala ken kua afrikano ta keda intersedé pa bo famia. Ken konosé unda bo mama ku bo tata ta bebe na biba na Kòrsou, Aruba i Bonaire? Ken ta kla pa bai nun Kòrsou? Nan ta bisa bo, no, mi ta bai Grikelanda, mi ta bai paisnan grandi, mi ta bai Merka. Nan ta bai Kòrsou. Bo mester kuminsá apresiá loke ta di bo. Nos mes, Dios a apresiá loke el a duna nos. El a duna nos un lenguahe, un idioma. El a duna nos un kultura. El a duna nos donnan. Esei ta hasi ku tur pais, ku tur nashon. Pues e pueblo antiyano ta entregá e papiamentu, e ta entregá su yambo, e ta entregá tur su kosnan pa e bai kome e moro, e nasi. Wake up! Ta kos chikitu mi ta papia ku bo, pero grandi den spiritu. Kuminsá lanta pa bo mes famia, pa bo mes mama, bo tata, bo wela, pasobra antianonan ta papiamentu ta bo rais. Dil ku e rais ei, e rais ei nos tin ku dil kuné. Ki bo mamanan a hasi, ki bo welanan a hasi, bruheria, droga, alkohòl, maton, ki nan a hasi, bo bo ta konsiente di bo rais? Di bo DNA, bo ta konsiente di bo fam, bo ta konsiente, Dios a nabo e konsenshi pa bo lanta i bringa i lucha pa bo kas, pa bo rumannan, pa bo yunan, pa bo matrimonio, pa nan matrimonio, pa nan, bo yetunan, pa nan, pa nan. Kuminsá kue bo mente spiritual aktiv'é pone bèk den e kurpa den e spiritu i bèrdat. E mente ka wòrdu koutivá pa sklabitut, pa mentira, pa gañamentu. Ah no yu, ami ta dil ku e antianonan pasobra nan ta kiko? Bo ta dil ku nan. Ta nan ta bo fuente. Ta nan ta bo rais. Ta nan ta bo rais. Ta nan bo tin ku ba bo kabes rebelde anto kuminsá dil ku e antiyano. Bon ke bo ta ña bo obligá. Pasobra ami a ña mi obligá no. Ma a ña mi pone pasobra mi ta Dios ta obligá nuente. Ta pasobra mi a abri mi kurason pa e pueblo el a bisa ata e pueblo aki. Anto manera Moises a bisa Dios tur ora, Tata, na mi desernimentu. Salomon, rei Solomon a bin, Tata, na mi desernimentu pa dil ku e pueblo aki. Asina, Tata, nos di ministerio mi ta bendishoná, ta pidi bo, duna mi ku Elton, Pastor Elton, mi kasá, sabiduria. Djariba, Señor, pa dil ke pueblonan ki, pa dil ke homber ke muhénan ki, pa dil ku nan, Señor. Taba yama nos den ministerio, mi ta bendishoná. Taba ungi nos, taba prepará nos, Spiritu di Dios ba yena nos ku donnan, ba yena nos ku idioma, ba yena nos ku adorashon, alabansa. Pa kambionan den e temporada aki, pa nos por bini den e idioma ku ba pone den nos, ba pone, ta p'esei nos ta lanta e rais di papiamentu bèk, e kultura bèk. Pa restaurashon bini den bo famia, bo no por bai tende di e profeta. Bo no por bai den e, nos tambe ta den e afrikanonan, mi ku Pastor Elton, pero Dios a saka nos for di nan pa sirbi e papiamentu. Nos ta bai pa wòrdu sirbí i nos ta sirbi. Pero nos ministerio ta papiamentu. Nos idioma ta papiamentu. Nos hendenan ta piano, boneriano, kurasoleño. Hehey, ku bo ke òf laga, ami no por bai resa na otro lenguahe afentú, pero e ministerio ta ungí i duná dor di Dios. No ta mi pastor a yama mi, pasobra lo el a yama mi na hulandes, pasobra mi ta ta hasié kaba. Mi lo el a yama mi na ingles. Pero ora nos a tende e bos di Spiritu, e tabata na papiamentu. Dikon? Bai, ata mi ta splika bo. Tantu hende ku mi konosé, nan no ke papia papiamentu mas. Ba benta bo kultura afó, paso bo ta bibá na Hulan. Bo ta mira e moslem ke hendenan, nan ta benta nan kultura afó. Nan ta lucha pa nan kultura. Nan ta lucha, nos tambe tin ku lucha. Tur la lucha pa nos, eseinan ta kosnan natural. Awor nos komo spiritual, pasobra nos tin un nos yunan, nos nietunan, nan tambe mester konosé e idioma, e raisnan. Stòp di makambiá, stòp di tolerá, stòp di hasi pantomina ku bo spiritu. Sembra den e kosnan ku Dios a duna bo fe na prinsipio. No a benta bo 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 orgu a benta bo kultura afó. No a rechasá bo kultura. Ta basta awor di rechaso. Kuminsá yama Dios danki pa e pueblo antiano, pasobra e pueblo antiano hopi maldishon a bini riba dje. Anto awor nos ta sklama, nos ta yora, pero ta sembra esnan sembra e maldishon. Nos tin ku kibra nan awor. Nos tin ku kibra e maldishonnan awor. Pa e bendishonnan por yega. Bo ta den un ministerio ku yama Mi Ta Bendishoná. Abo ta bendishoná. Bendishoná ta aña 25 pa abo, 20, 26. Mi ta bai habri kaminda pa pastor tuma su lugá den e ministerio e kabes. E ministerio un aña bendishoná, un aña glorifiká, un aña ku sabiduria i konosementu na papiamentu. Buska bo dikshonario na papiamentu pa bo komprondé, pa buska bo Beibel na papiamentu. Kuminsá aktivá e idioma papiamentu. Papia nos ta papia papiamentu. Aleluya, gloria a Dios. Un brasa ku un sunchi persiguí bosnan dor di e profeta aki pasobra e gloria ku ta riba mi mester kai riba bosnan p'e unshon ku ta kibra tur yugo desigual. Un Juan dos 27 bin riba bosnan bida. Felis kabamentu di binti 25 i un próspero binti 26 den amor, den pas, den komunion ku rumannan, ku famianan, ku bo Beibel, ku ora regalá Beibel, regalá palabra, no bebe hopi alko, no bebe alkohòl, no kome sult, no kome hamba. Ah, despues otro aña mi tin ku resa pa stoma ku nir, pa tripa. Ah, ora, ora rumannan, mi por hari, pero e hari ta di goso. Den otro aña ku Dios su poder, djaluna sinku di yanüari nos lo start. Ami lo bini seis di yanüari pa yama bon aña na bosnan, duna Dios su gloria i oportunidat pa tur lokual ku mi por hasi p'e huntu ku bosnan den e aña aki. Felis dia! Ta yama pastor dilanti aki. Ata pastor, pastor Jay, wante, wante. Danki pastor, bo ta bendiciona, Dios bendiciona bo, na mi cu e mi cosnan, un gloria ta riba bo, e gloria di Dios ta riba bo. Sí, danki. Sí, pa bo ta. Aleluya! Gloria na Dios, mi rumannan, moro bon dia. Mi ser mi ta bendiciona, ta desea tur rumannan ka sostene profeta, ku ta hunto ku profeta entero e minta. Tremendo! Nos a komprende ki Dios ke men, nos a komprende ki Dios ker a papia. Anto pa 2025 ku ta kaba aki. Bono. Nos a kore un bon kareda henter e 2025, amen. Anto awor nos ta bai p'e den e 2026, amen. Pasobra sin Dios nos por hasi nada. Ora nos a konosé Dios, ku nos yega mas serka ku serka Dios, anto nos ta bai komprendé sin Dios no por hasi nada. Anto mi a bini awor aki komo pastor pa mi pa mi menshoná tur rumannan su nòmber i pa mi hasi orashon pa nos kada uno. Amen. Nos kada kada un ku ta den presensia keda rustig, warda bo beurt pa bo risibí bo orashon di 2025 drenta den 2026. Amen. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya! Tremendo Dios ta, mi rumannan. Ami bota un adoracion pa nos bai, pa nos bai den oracion completo, completo. Amen. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Nos ta bai den oracion profundo cu Dios. Amen. Aleluya. Nos ta bai den orashon ku Dios. Aleluya, Tata Santu, danki mi rumannan. Kon bai, kon bai. Laga nos wak, nos tin riba, riba YouTube, nos tin Giovanni Valentin, Randolph Senchi, nos tin uh, Joan Trappenberg, nos tin uh, Nathaniel Tilman. Aleluya. Tremendo. Anto riba Facebook nos tin Marisia Hoy, Richie Elodie, nos tin Naira de Caster, nos tin Kenneth Mackay, nos tin Gloria na Dios Tata. Mi ta kuminsá resa pa e saserdotenan. Gloria na Dios, e mente ki Señor o Dios tu mente poderoso, u mente glorioso, u mente ke poder di Dios ta grandi, u mente Señor o Dios ku ta 30, u mente Señor o Dios ku ta 30. 30 di december, Señor oh Dios, e djamarsa aki. E djamarsa aki, Señor oh Dios, nos tur ta bini, oh Dios. Un dia promé ku ai kaba, Señor oh Dios. Danki p'e kareda ku nos a kore di 2025 kompleto, Señor oh Dios. Nos tur a bini huntu awoki pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, pasobra ta bo ta meresé tur honor i gloria, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná ta nos kas, nos yunan, nos ser kerinan tur, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa Randolph Sanchez. Randolph Sanchez, stanista, Señor, o Dios, Prudencia, Señor, o Dios. Ku a para huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, kaminda bo palabra. Bo palabra tin poder. Bo palabra, o Dios, tabata grandi. Hopi kos a pasa, Señor, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus. Danki, Tata. Danki tur lokual ku bo a hasi den bida di Randolph, e guia spiritual kompleto ku tur mente la lanta, Señor, o Dios. Bini i sostene bo pueblo. Bini i sostene e ministerio. Bini, o Dios, komo un kanal pa su Kas. Dado, oh Dios, kaminda Rusa resplandesé, no hende por a komprendé, pero e kaminda ke ta kana, oh Dios, ta pa yega mas serka di bo. E kaminda ke ta kana, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, oh Dios di gloria, meinta aki, Señor, oh Dios. Laga nos tur menshoná, ban menshoná, ruman, e saserdote ki Randolph, Randolph ku a hasi e bon trabou huntu ku nos. Tur meinta riba YouTube sostenendo tur e rumannan o Dios di gloria bendiciona bo ta Randolph danki Señor pa su bida danki Señor o Dios pa bida su yunan su nietonan Señor o Dios danki Tata o Dios e palabra o Dios ka ser menciona den su bida el a tende y el a cumpli cune el a trece den practico aleluya gloria na Dios Randolph pa mi Prudencia pa mi Stanisa pa mi Senchi na Enschede den Alemania den Amsterdam den Rotterdam oh Dios den Corsou den Sharo completo aleluya e gloria pa ministra y manifesta riba Randolph ta tremendo danki Señor oh Dios nomber di Yeshua Mashiach ser menshoná den bo nòmber. Unda ku bo yega Randolph, bo ta bendishoná. Kiko ku sosodé, bo ta bendishoná, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta Randolph meinta ki un meinta tremendo, un meinta glorioso, un meinta kaminda palabra di Dios ta ministrá yega un kaminda nun hende por yega den bo bida guia bo, aleluya. Habi meinta Randolph ta bendishoná. Gloria na Dios, si ai ku ta bini ki Randolph e 2026, e 2026 Randolph e gloria ta di Dios. E 2026 Randolph e palabra ta lo sal di manera bo manera riu di awa di bida o Randolph Sancho unda ku bo yega den bo trabou lo bo tin promoshon den bo kaminatanan diariamente lo bo ta bendishoná den tur lokual lo bo kontinuá den bo bida den 2026 lo ta di gloria pa gloria henter bo famia lo ta kubrí bou di e sanger o Tata danki o Dios pero manki o Dios e palabra fuerte e palabra o Dios Tata ka yega un caminda mande nun por yega e cumpli o Dios aleluya gloria na Dios o danki Señor o Dios den e nomber di Yeshua Mashiach o Dios danki Señor o Dios rentalo bendiciona bo ta exito y prosperidad. 30 2026 kuné i 2025 tremendo bon trabou aki bon kareda kuri ruman aleluya gloria na Dios i Señor Randolph para firme dia 5 nos stay back danki Señor danki Randolph danki pa bo sosten ruman kompleto kompleto Randolph. Bendiciona bo ta tene tur na Señor. Aleluya. Tata nos ta bini cu nos ruman tambe Kenneth Mackay riba Facebook. Tremendo. Bon trabou sacerdote evangelist Kenneth. Danki danki Tata o Dios pa nos ruman Kenneth riba Facebook tambe. Lo con trabou tremendo por un bon careda enter aña cu nos Tur mehinta sostenendo mi mannan tur riba Facebook. Gloria na Dios, Kenneth, e palabra di Dios ka yega na bo porta. Revelacion capítulo 3 versículo 20, ora el a habri, ora el rega bati, habri p'e drenta, anto el a biba serka bo den bo cas, den e cas cu ta su cas tabernáculo. Dios, Hesus ta biba ku ta bo bida, bo kurpa. Ora bo a lege drenta e den, el a transformá tur kos, Kenneth. Bendishoná bo ta, Kenneth Makaya, palabra di Dios ka libra tur yugo. Tur kos desigual a kuri bai. Tur golpe, bo ta un nuevo, un kompleto, kompleto vessel di Dios, Kenneth. Bendishoná bo ta, Kenneth, e mente aki, e mente aki e palabra di Dios. E palabra di Dios ku ta bini 30 di desèmber di djamarsu aki Kenneth ta deklará e bon trabou ku base bon kareda ku bo kura enter 2025 yenando yen yen e 2026 bo bai pa tur lokual ku ser papia. Dios a papia den bo bida tur palabra profétiko ser kumplí a boluntat. Anti Tata o Dios ku lo bo ordené, ordené komo envahales pasobra. O ta di e selo ke tin, o Dios, e potenshal di bo ke el a sa, el a konosé ku tin biba den dje ku ta di bo, e lus ka resplandesé pa e propósito ke tin, o Dios, ku bo tin p'e, o Dios. O Dios, ku purifikashon kompleto, rumannan, den un akuerdo, menshoná e nòmber di Kenneth Mackay henter aña. Tur beinta Kenneth ta huntu ku nos. Bendishoná bo ta, Kenneth. Aleluya! E palabra di Dios ta fuerte. Aventuro riba tene. Riba bo yunan, bo nietonan. Sabiduria i konosementu, hopi prosperidat i éksito. Aleluya! Gloria na Dios, Kenneth. Bendishoná bo ta den tur lokual ku bo hasi unda ku bo yega, Kenneth. E trabou ka ser kumplí di Hesus. Asi es, Kenneth. Ainda tin hopi kos mas, pero Kenneth. Bendishoná bo ta unda ku bo yega bo ta un bendishon, un lus ku bo ta karga tremendo, e atmosfera di Dios a transformá bo kompleto Kent, gloria na Dios Kent, aleluya. Bendishoná bo ta nos ruman stimá, tene duru na Señor, tene duru Kenneth, 2026 aki nos ta bai p'e. Aleluya! Gloria na Dios! Mira me Dani, la cruz! Kenneth! 2026 nos ta bai p'e. Bendishoná lo bo a bie 2026, aleluya. Tata, danki o Dios pa Rosmila Metani La Cruz tambe. Henter hunto ku nos, Señor. Poniendo un bon kareda 2025, aleluya. A pesar di tur kos, hopi persekushon, hopi prueba, pero el a sera su 2025 den gloria. Bendishoná, o Dios di gloria, aleluya. O Tata, danki o Dios, danki o Dios pa Rutmila La Cruz Medani. Danki o Dios ku Rutmila tambe a komprondé, o Dios di gloria, Tata, e porta ke ta ta e tambe, Señor, o Dios, Revelashon kapitulo 3 versíkulo 20, o Dios, kaminda bo a bati na porta, Rutmila La Cruz laga bo drenta. Laga bo drenta, o Dios, Tata, pa bo transformá tur kos. Laga bo drenta, o Dios, pa bo bota tur kos na òrdu. Laga bo drenta, o Dios, kaminda hende un por a drenta, pero laga drenta pasobra ta bo ta Dios. Manera bo di ku, manera bo di ku Zakeo, pafe dje pale a hemba bin pa keda na bo kas, asina bas ku Rutmila. Bin keda den su kas, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios. Laga nos tur yama Dios. Danki pa Rutmila La Cruz ka kura e kareda di henter 2025 ku nos. Tur meinta. Bendishoná bo kas ta. Bendishoná bo yunan ku bo nietnan ta. Bendishoná Mustafa pastor di kas ta. Bendishoná bo bida matrimonial ta. Bendishoná familia La Cruz ta ku mira bo tur dia tin ku dobla. Tur linga tin ku konfesá ku 2025 si bo vense. Tur meinta bo ta tei ku ministerio mi ta bendisná. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e 2026 aki nos mira ta bai di gloria pa gloria. E ta bai, oh Dios, di tur lokual ku bo tin p'e pasobra e sa, e sa, Señor, oh Dios, e tempu apropiá e ta dera drenta den dje kaminda, oh Dios, ku el a somete su mes bou di e man dje Todopoderoso. E tempu apropiá. El a drenta den dje. Aleluya! Ministrá, Señor, oh Dios. Laga su orashonnan, oh Dios, yega dilanti bo trono. Tremendo, oh Dios, pa e gloria di bo manifestá. Oh Dios, Tata, nos Dios ke sa ke ta hopi serka di bo, ke sa ta nos stap ke ta yega mas serka di bo. Riba pieda, aleluya! Éxito i prosperidat den tur kos ku bo hasi, éxito i prosperidat den tur kaminda ku bo ri, unda ku bo yega den e nòmber di Cristo Jesus, Rosmela. Danki p'e kareda ku bo kore ku nos. I 2026 nos ta bai p'e, Rosmila. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta pa bo sosten n'e ministerio kompleto den tur kos. Aleluya! Tata nos ta bin ku nos ruman Naira de Castro. Aleluya! Tambe henter aña un kareta kuri kompleto ku ministerio mi ta bendishoná mi rumannan. Esaki ta e rumannan ku ta henter aña. Henter aña. Promé ku aña kaba nan a kuri henter e kareta ku nos a kuminsá dieseis luna ku nos. Nos ta kapando awor aki 2025 Naira. Gloria na Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios. E kareda ku bo a kuri ta tremendo. Un kareda bendishoná. Nos no sa kiko a sosodé, pero bo tabata bendishoná. Pasobra tur mainta bo ta den viktoria, bo a bini ku nos. Danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios Tata. Pero ruman ki na Haira de Caster, un puerta completo. Tata tambe, oh Dios Tata, Revelacion capítulo 3, versículo 20, Señor, oh Dios, ora bo bati ne porta, me Haira abri pa bo drenta. Pa bo tin un relacion íntimo kuné, tanto el a ricibi bo ku dos man. Tata, oh Dios, e laga nuende drenta, abra laga drenta. Den su momento secretonan, den su momento privanan, den su momento ke sa, Señor, oh Dios, ki ora ke grita bo a tende, ki ora ke papia bo a tende, ki ora ke bati bo a abri p'e. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. E 2025 ki me aira. Rumannan ban yama Dios danki p'e rumannan ki me aira. Me aira un carera completo. Gloria na Dios, danki pa me aira su bida, Señor. Danki, Señor, oh Dios, pa su yunan ku su nietunan. Danki, oh Dios, pa su kasá Richard. Danki, oh Dios, pa e famia Martina, e famia de de Castro, tur e de Castronan. Dado, oh Dios, ka tende palabra i a mira e gloria. Biba Nehair, aleluya. Danki. Danki pa prosperidat i éksito di su yunan ku su nietunan. Bendishoná ta su mama tambe hopi pidi salú. Gloria na Dios Tata. Bendishoná ta Naira de Caster e mainta ki Señor o Dios Tata ku sa e 2025 ki el a kami den el a kaba den unidat i den komunion di un spiritu ku tur su rumannan di ministerio mi ta bendishoná kaminda e gloria manifestá henter aña kaminda el a karga un kos ku ta nobo riba su bida aleluya. Mihaila, bendishoná bo ta, bendishoná bo ta den mainta ki, o Dios di gloria, unda ku bo yega, i ai ta bini bo yen yen, ai ta bini bo kabiu bo glorioso, i ai ta bini bo manera un mata plantá kanti riu. Aleluya! Tata, danki pa yenura. Danki, o Dios, e gloria ta di bo. Danki, o Dios, ku tabata e porta ku evangelio a ser ministrá dor di dje den su kas. Unda ku el a yega, el a mira bo. Kiko ku el a papia, el a tende bo stem. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Danki, Tata, o Dios. Mira, 2025, tremendo. Nos ta bai p'e 2026 yen yen di poder, yen yen di unshon, yen yen kosnan spiritual so pasobra. Pronto bo ta den victoria e atmosfera bo form'é den e 2025 aki, ma den e 2026 tur kos ta den e komunion ku Dios, aleluya. Ruman, di e sinku nos ta ei bèk na e keda bo mes pasobra e ai ta tremendo, nada nada lo bo bin kita e e perla ku bo a risibí. Di tur ta turmenta glorioso. Un dia bendishoná pa bo, mi ruman stimá. Aleluya! Nos ta bai pa Poppy Pasial. Aleluya! Poppy, gloria na Dios. Bendishoná ta Poppy Pasial. Mi aira, mi aira, awe bo tin ku haña zeta. Awe, awe bo tin ku haña zeta, ruman. Poppy bo tambe, Poppy Pasial. Aleluya papi tambe nos ta bai awe nos a ri Nijmegen te Kanaai nos ta bai den Drachten te ka papi papi gloria na Dios bendiciona bo ta papi papi tambe ruman a kore un kareda dieseis luna ku nos dieseis luna henter aña tur meinta gloria na Dios tremendo papi ten victoria aleluya tambe. Revelacion capítulo 3 versículo 20. Jesús ta bati na porta puapi pa habri bo porta p'e drenta. No hende mas a por a drenta nan pasobra Tata e ta tin cu drenta puapi pa transforma tur cos, haci imposible bira posible, invisible bira visible puapi. Bendiciona bo ta nos ruman stima puapi. Bo pan di kada dia pa bin tur dia. E 2025 ta kaba papi. Ba kore un bon karera di orashon den unidat i un akuerdo. Aleluya! Bendishoná bo ta papi meinta na aki tur o Dios ke palabra di Dios ta bibu. E palabra di Dios a manifestá kibra tur yogo bo yunan tur nietnan éksito i prosperidat lokual ka ser ministrá dor di bo o Dios. Di gloria ka yega den famia pasial ku tur rodia ka dobla, tur lenga ka konfesá bo. Aleluya! Danki, o Dios! Aleluya! Bendishoná bo ta, Papi. Rumannan, ban menshoná Papi su nòmber huntu den un akuerdo. Pasobra Papi ta mabor e kareda henter ai ku nos diesseis luna. Danki Señor o Dios pa bidi Papi Pasial. Danki Señor o Dios henter e aña den victoria apesar di tur cos den victoria. Purificacion completo Papi. Palabra di Dios a yega den bo bida Papi ba tene. Aleluya o Dios. Danki pa bidi su yunan cu su nietonan Señor o Dios. Danki o Dios su cas den trasten ungi. Danki, o Dios, pa e palabra di bo pa ser ministrador di pueblo, o Dios, kapas tur yugonan den famia pasial abou pa sombre gloria ta riba dje. O Tata Santu, kada orashon ku el hasi den su kas, Tata, bo atendé, o Dios, e 2025 ki, Señor, o Dios, Papi, huntu ku nos, ketu bai, Papi. 2026 aki. Bo pensa kada un stap ku bo dal papia ta hopi mas serka bo ta yega. Kristu ta serka bo i den e atmósfera, mi rumannan, kaminda bo salta awoki e orashon poderoso aki di fin aña ki lastu di e 30 di desèmber, Ministerio mi ta bini nos lastu dia di orashon 2025 te mainta aki ta glorioso pasobra risibi bo orashon personal pasobra e atmósfera kaminda bo ta den djawe papi ta tremendo spiritu di Dios ta einan risibi risibi papi risibi lokual ku Dios tin pa bo kaba bo ai kaba bo ai bendishoná pasobra tremendo kubrí ku e sanger di Cristo kanando den sombra Todopoderoso ministrando permitiendo ministra Dios ministrando den bo bida den bo kas henter dia aleluya danki Tata nos Dios pa e atmosfera den nos rumannan pobre pasial hunto ku nos oh Dios nos rumannan kapar hunto ku nos oh Dios Ruthmila La Cruz Naira de Pastor Kenneth McTiger en toda ausencia aleluya gloria na Dios bendiciona oh Dios papi 2026 aki tremendo glorioso bendiciona bo ta papi asina mes Hanson ta bendiciona aleluya gloria na Dios nos ta bin cu nos ruman aleluya Mirna Brown Mirna Brown tambe mi rumannan un careda grandi curi Mirna Brown Mirna Brown Misty Kavan Arnold Tania Misty Kavan Arnold Mirna Brown curiendo un careda cu nos tremendo 15 luna. Tur meinta ten yen persecucion, pero mirna bo tambe ora e porta ba tende porta zona, bo ta sa cu Jesus. Anto bo laga e drenta, bo laga e drenta pa e cambia tur cos, bo laga e drenta pa bo ricibi bo sanacion, bo laga e drenta pa cos nobo sosode, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Papi un 2026 bendiciona pa bo, aleluya. Oh Dios di Gloria aleluya oh tata Mirna Brown Mirna tende di Dios ba ricibi Jesus ba experiencia sanacion ba experiencia asina tanto cos hisa bo man na laira yama Dios danki hisa bo man na laira yama Dios danki e atmosfera den bo cas e spiritu di Dios e palabra di Dios a tuma posicion aleluya gloria na Dios Mirna. Mirna, rumannan bai yama Dios danki pa Mirna Brown su bida. Tata danki o Dios pa bida di Mirna den e himta aki. Danki o Dios e 2025 Señor o Dios e djamarse ki 30 di december Mirna entrega total curiendo un carera grandi. Tata o Dios limpiando su cas purificando tu cos pasobra e 2026 aki locual cu Dios ta papia den bo bida Mirna tin cu tuma lugar. Oh Dios di gloria danki Tata oh Dios Mirna Brown e mente aki hunto cu nos curiendo un carera grandi Tata oh Dios Tata danki pa su bida danki pa bida di Mirna Brown danki pa bida di Mistica van Arnold danki pa bida di Tania van Arnold danki pa su nieto danki pa Mia Brown na Sint Maarten na Buena Vista. Tur caminda pasobra mirna bo te porta, bo te porta caminda evangelio a drenta, anto ministra basha tur yuga bao, aleluya. Gloria na Dios, Señor oh Dios, e mente aki, e mente ki ta bendiciona, e mente ki palabra di Dios ta tremendo, e mente ki palabra di Dios ta glorioso, ka yega un caminda manden no por yega, aleluya. Gloria na Dios, Señor, e mente aki de palabra di Dios ta grande, ta poderoso, aleluya. Danki, Señor, oh Dios. Mirna Brown, cubrí cu sanger di Cristo, sabiduria profundo. Mirna Brown, sal na den bo cas, planta bo cana pa sombra e atmósfera, e pia sana atmósfera, cana bo grita na gos, bo lágrimanan tur Dios ta tene. E 2025 ta e tempo apropiá. Bo ta ser ministrá dor di Dios den bo bida, Mirna. Un dia bendishoná pa bo 2026 tremendo bendishoná pa bo aleluya. Gloria na Dios Tata nos ruman Steven Anciano bo t'ei gloria na Dios aleluya. Danki Señor pa Steven Anciano su bida. Bendishoná ta Steven tambe Señor o Dios. Tata tambe ultimo lunanan ki kel a konosé, kel a sa, e tambe, e tambe Señor o Dios, manera bo bati na su porta el a habri. Revelashon kapítulo tres versíkulo 20, Steven a habri pa bo drenta, Señor o Dios. Pasobra Steven sa, tabata Dios Todopoderoso, tabata Dios ku a kambia tur kos, tabata Dios, o Dios ku tur di dje, su yunan, su nietonan, tur lo bin tin éksito i prosperidat. Tata su kasá, su matrimonio, tur kos e 2026 aki Steven bene tur pasobra e palabra di Dios ta bini, ta bini pa kambia tur sobrá kos. Palabra profétikonan ka ser papiá den bo bida Steven lo tuma lugá Steven. Aleluya. Risibí lokual ku Dios tin pa bo Steven den mainta aki. Bo yunan ta bendishoná. Pa kuminsá ku un bon kareda ku nos, di tur meinta bo ta huntu ku nos. E 2026 aki, Steven, wak pa bo ta tur meinta ku nos. Pa bo tambe por risibí e bendishonnan di Abraham, Isaac i Jacob, pasobra nos ta tuma parti di nan, Steven. Aleluya! 2026 bendishoná pa bo kas, bo bida matrimonial, bo yunan, bo ser kerinan tur, aleluya. Gloria na Dios. Isaira Wanga, Isaira Wanga, bo t'ei? Aleluya. Gloria na Dios, Tate meinta ki Isaira Wanga huntu ku nos, Señor o Dios. Isaria Wanga engrandesendo bo nomber. Na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ta di Dios. E poder, Señor o Dios, di e palabra. Danki Tata ku Isaria Wanga komprende ki importante ta pa ta den e presensia di Dios tur meinta. Ki importante ta pa Dios Dios ministra den su be tur meinta. Tata danki o Dios ku Isaria tambe ultimo lunanan tambe tin un temporada ku a huntu ku nos tur meinta. Tata o Dios pa konosé bo mas djaserka, pa risibí o Dios lokualnan tur ku ta nobo. Pa locual nan ken comprende, Señor, oh Dios, yega un caminda, mande no por a yega, oh Dios Tata, oh Dios ta yama bo danki. Oh danki, oh Dios, ki saria comprende pan di cada dia, den unidad un acuerdo, e presencia di Dios tur meinta, aleluya. Bendiciona bo ta y saria, oh Dios, cu ta ser Dios cu ser ministra dor di bo den bida bo ser kerina, bo cas, bo trabao. Kaminda bo ta na Kòrsou ki ta bendishoná ora bo lanta meinta aleluya danki señor aleluya rumannan ban menshoná den un akuerdo pasobra nos sa e nòmber di Isaiah Wang ke ta bin tur meinta nos sa nos sa e ta un ruman tambe ku a tuma parti di ministerio mi ta bendishoná e tur meinta gloria na Dios señor.